hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Norm-norm leiz-baaix hmz mbuo yiem naaiv muangx Ging-Sou nyei waac. Yie se Zeuz Jiem En orqc. Mienh muoz-doic mbuo borqv jienv jiex daaih mbuo hoqc hiuv nyei orqc. Mbuo hiuv duqv gorngv jiex daaih dongh mbuo duqv gorngv taux Tin-Hungh nyei Ging-Sou yiem da'nyeic Ko^lin^to da'nyeic zaang. Ih hnoi mbuo daaih taux 12 yiemc mingh taux 17 yiemc orqc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, bun mbuo lomh nzoih koi da'nyeic Ko^lin^to da'nyeic zaang 12 mingh taux 17 yiemc oc. Yie oix doqc yiem 12 yiemc jiez gorn mingh orqc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie mingh taux Do^atc Zingh zunh Giduc nyei kuv fienx. Yie buatc Ziouv koi ziangx jauv bun yie yiem wuov zoux gong. Mv baac yie haiz hnyouv maiv henh weic zuqc maiv duqv buangh mbuo nyei youz, Tidatc. Yie caux wuov deix mienh gorngv liuz leiz-hiaang waac, ziouc mingh Maa^si^ndo^nie Deic-Bung. 14 yiemc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Tin-Hungh yaac longc Giduc ciev bieiv dorh mbuo zanc-zanc duqv hingh. Tin-Hungh yaac longc mbuo zoux hnangv ndaang nyei qiex nzaanx mingh norm-norm dorngx, bun mienh hiuv duqv Giduc. 15 yiemc. Yie mbuo se hnangv Giduc buov gengx Tin-Hungh nyei hung nor, ndaang nyei qiex nzaanx mingh taux duqv njoux nyei mienh, aengx taux zuqc mietc nyei mienh. Zuqc mietc nyei mienh haiz naaiv deix qiex congx zuqc ninh mbuo daic. Mv baac weic duqv njoux nyei mienh se ndaang nyei, bun ninh mbuo maaih ziangh maengc. Haaix dauh maaih banh zeic zoux naaiv nyungc gong? 17 yiemc. Yie mbuo maiv hnangv mienh camv dorh Tin-Hungh nyei doz mingh maaic nyanc. Daaux nzuonx Tin-Hungh paaiv yie mbuo, yie mbuo ziouc yiem ninh nyei nza'hmien zoux Giduc nyei bou, ziepc zuoqv nyei gorngv ninh nyei doz. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux, tov Tin-Hungh tengx yaac dorh mbuo bieqc hnyouv naaiv yiemc Ging-Sou oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih nyei en, meih nyei hnamv. Meih za'gengh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Lengc jeiv tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac tengx yie mbuo haih mengh baeqc naaiv yiemc Ging-Sou, dongh Ziouv nyei bou fiev daaih bun taux jiu-baang, bun taux sienx Ziouv nyei mienh. Ziouv aac, ih hnoi mbuo oix tov Singx Lingh tengx dorh porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou bun mienh muoz-doic duqv bieqc hnyouv, gunv jienv yie nyei nzuih gorngv cuotv daaih nyei joux-joux waac haih tengx duqv mienh muoz-doic, haih ceix ninh mbuo nyei sienx fim. Tov Ziouv ganh korv-lienh yaac dorh bun yie mbuo mouz laanh mienh haih mengh baeqc taux Ziouv nyei za'eix, yaac hlo faaux yiem Ging-Sou nyei waac oc. Yie mbuo dor-ziec meih, yaac tov Ziouv ganh gunv jienv yie taan naaiv deix Ging-Sou, zunh naaiv deix Ging-Sou nyei waac yiem Ziouv daaih. Laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Taux naaiv yiemc Ging-Sou, se gorngv mbuo buatc taux Baulo nyei maengc nor, ninh benx yietc dauh zoux Tin-Hungh nyei gong, dongh Tin-Hungh longc, yaac zoux gong jangv liuz yaac cuotv ziangh biouv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Baulo yaac maaih ziangh hoc dongh tuix bouc, fai maaih ziangh hoc dongh ndau wuov haiz hnyouv maiv henh weic Ziouv nyei gong. Mbuo baamh mienh maaih ziangh hoc maiv dunh yunh. Mv zeiz dauh dauh se dunh yunh nyei mienh. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc qiemx zuqc Tin-Hungh dorh yaac qiemx zuqc Tin-Hungh tengx yaac korv-lienh mbuo nyei maengc. Dongh mbuo tuix bouc nyei ziangh hoc oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo hiuv duqv gorngv Baulo se benx yietc dauh dongh hnangv jangx zoux gong henv haic nyei mienh. Maaih ziangh hoc dongh hnangv jangx maiv haih tuix bouc. Mv baac se gorngv mbuo mangc taux ninh zoux nyei gong, mbuo buatc taux yiem 12, 13 wuov yiemc, maiv gunv ninh yiem Do^atc Zingh zunh Giduc nyei kuv fienx. Yaac buatc yiem naaic maaih Ziouv koi ziangx jauv, bun ninh haih zoux gong, bun ninh haih zunh Ziouv nyei kuv fienx. Hnangv jangx gong kov jangx nqoi hiaangx. Mv baac ninh hnyouv maiv henh, weic zuqc ninh maiv buatc Tidatc. Yiem naaic maaih nyungc zoux bun ninh hnyouv maiv henh, maiv haih fu-sux Tin-Hungh yiem wuov Tô^atc. Weic naaiv cingx daaih mbuo buatc taux yiem 14 yiemc, se gorngv taux zien leiz dongh longc jienv haic tengx dongh tuix bouc nyei mienh, fai maiv haih fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv maaih buo nyungc zien leiz dongh longc jienv tengx mbuo haih hingh jiex tuix bouc nyei jauv, fai tengx mbuo dongh fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, yaac tengx dongh sienx Yesu nyei mienh hiuv duqv taux naaiv deix zien leiz, haih tengx mbuo nyei sienx fim wuonv, haih tengx dongh fu-sux Tin-Hungh nyei mienh aengx haih nanv wuonv Tin-Hungh nyei gong fu-sux Tin-Hungh, yaac aengx tengx dongh tuix bouc nyei mienh haih souv jiez sin daaih fu-sux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, mbuo tuix bouc jiex nyei fai? Mbuo haiz suei jiex nyei fai? Mbuo haiz ndau wuov maiv nangc oix zoux Tin-Hungh nyei gong haiz maaih jiex nyei fai? Fai mbuo oix bungx buoz weic Tin-Hungh nyei gong, mbuo haiz jiex nyei fai hnangv naaic? Naaiv se benx yietc nyungc dongh bun mbuo buatc taux hnangv jangx tuix bouc nyei ziangh hoc. Baulo fin-saeng yiem Ging-Sou ninh gorngv, ninh haiz hnyouv maiv henh weic zuqc maiv duqv buatc mbuo nyei youz. Ninh ziouc yiem wuov Tô^atc mingh taux Maa^si^ndo^nie. Maiv gunv Tô^atc Zingh zunh Giduc nyei kuv fienx yaac buatc Ziouv koi ziangx jauv bun ninh zoux gong yiem wuov, mv baac weic haaix diuc ninh maiv haih yiem naaic zoux gong? Maiv gunv buatc gong hnangv jangx nqoi hiaangx longx jienv faaux mv baac ninh haiz hnyouv maiv henh. Benx mingh duqv fai ninh tuix bouc fai ni? Fai Tin-Hungh bun ninh haiz mv haih yiem naaic fu-sux Tin-Hungh? Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo nzuonx gorn mbuo mangc, mbuo hiuv duqv taux ninh nyei jauv-louc. Weic naaiv mienh muoz-doic, mbuo hiuv duqv gorngv yiem 14 yiemc Baulo gorngv nyei jauv benx Tin-Hungh nyei zien leiz, bun taux mbuo dongh fu-sux Tin-Hungh fai bun taux dongh tuix bouc nyei mienh, bun taux jiu-baang. Yiem 14 yiemc taux 17 yiemc maaih buo nyungc zien leiz. Buo nyungc zien leiz dongh tengx mbuo duqv hingh jiex tuix bouc nyei jauv, tengx mbuo duqv hingh jiex tuix bouc nyei jauv dongh fu-sux Tin-Hungh. Ih hnoi se gorngv meih benx yietc dauh dongh tuix bouc, ih hnoi se gorngv meih benx yietc dauh dongh oix leih go Tin-Hungh, oix guangc Tin-Hungh, mienh muoz-doic aac, gunv koi meih nyei hnyouv, koi meih nyei m'normh muangx naaiv deix zien leiz, dongh haih tengx meih aengx nzuonx daaih fu-sux Tin-Hungh, aengx souv jiez sin daaih fu-sux Tin-Hungh, fai aengx nzuonx daaih sienx kaux Ziouv Yesu. Weic haaix diuc? Weic zuqc Ging-Sou njaaux mbuo hnangv naaiv gorngv, da'yietv nyungc zien leiz, dongh haih tengx mbuo duqv hingh jiex tuix bouc nyei jauv, se Giduc ciev bieiv dorh mbuo duqv hingh. Yiem 14 yiemc Baulo ninh gorngv, mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh yaac longc Giduc ciev bieiv dorh mbuo zanc-zanc duqv hingh. Tin-Hungh yaac longc mbuo zoux hnangv ndaang nyei qiex nzaanx mingh norm-norm dorngx bun mienh hiuv duqv Giduc. Mienh muoz-doic aac, Giduc se hnangv ciev bieiv dorh mbuo zanc-zanc duqv hingh. Yiem 15 yiemc Ging-Sou gorngv, yie mbuo se hnangv Giduc buov gengx Tin-Hungh nyei hung nor, ndaang nyei qiex nzaanx mingh taux duqv njoux nyei mienh, aengx taux zuqc mietc nyei mienh. Baulo sai-diex longc naaiv joux waac fai longc naaiv deix Ging-Sou porv mengh hnangv jangx buov gengx Tin-Hungh nyei hung nor, dongh benx ndaang nyei qiex mingh tengx dongh duqv njoux nyei mienh aengx weic zuqc mietc nyei mienh. Naaiv norm fangx mbuo zuqc bieqc hnyouv taux Lomaa baeng dongh ninh mbuo mborqv jaax nyei ziangh hoc. Naaiv benx norm fangx dongh Baulo longc weic porv mengh bun Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang haih bieqc hnyouv taux, haih mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei za'eix. Dongh loz-hnoi ndau wuov Lomaa baeng ninh mbuo mingh mborqv jaax nyei ziangh hoc, se gorngv ninh mbuo nyei baeng mborqv hingh ganh norm deic-bung fai ganh norm mungv, naaic deix baeng ninh mbuo nzuonx Lomaa nyei ziangh hoc, ninh mbuo maaih hnangv nor baeng-bieiv geh jienv maaz. Liuz maaih mienh buov hung ndaang nyei qiex. Liuz yiem naaic aengx maaih janx-baeng dongh mingh mborqv jaax caux jienv nzuonx. Liuz yiem naaic maaih mborqv jaax hingh nyei baeng aengx caux deix dongh ninh mbuo zuqc suei nyei wuov deix baeng, benx ganh fingx fai ganh norm mungv nyei baeng dongh ninh mbuo ndoh jienv, ken jienv daaih, gan jienv ninh mbuo ga'kuotv daaih. Liuz naaic deix baeng yiem naaic, naaiv yiemc Ging-Sou nyei eix leiz se hnangv naaiv. Duqv hingh nyei wuov baeng-bieiv aengx maaih buov hung ndaang nyei qiex nor, weic janx-baeng dongh ninh mbuo benx Lomaa baeng dongh ninh mbuo hingh wuov deix baeng naaiv, ninh mbuo a'hneiv njien-youh haic ceng jienv gorngv hingh duqv hingh. Ndau wuov yiem mungv nyei mienh cuotv gaengh daaih buatc ninh mbuo bieqc mungv nyei ziangh hoc, a'hneiv mbaix buoz caux jienv nauc, hei hei nyei nauc duqv hingh weic zuqc a'hneiv haic. Naaic deix baeng haiz naaic deix qiex nor, ninh mbuo haiz haaix jangx duqv hingh aqv. Ninh mbuo zungv duqv haiz a'hneiv haic. Mv baac yiem naaic aengx corc maaih dongh suei nyei baeng, zuqc zoux nouh fai zuqc ken, zuqc ndau wuov ndoh jienv bieqc mungv nyei ziangh hoc wuov deix baeng. Naaic deix baeng se hnangv jangx zuqc mingh daix, maiv lauh weic zuqc ninh mbuo suei oix zuqc daic aqv, oix zuqc mietc, oix zuqc Lomaa dongh ninh mbuo hingh nyei wuov deix baeng dingc zuiz. Weic naaic deix baeng nor se benx hnangv zuqc daic nyei qiex, dongh ninh mbuo haiz benx hnangv jangx zuqc daic nyei qiex. Naaiv benx norm fangx beiv taux Giduc mienh, dongh Baulo longc weic porv mengh taux bun mbuo hiuv gorngv, Yesu Giduc se zoux baeng-bieiv. Yesu Giduc ciev bieiv dorh mbuo duqv hingh, dorh jiu-baang duqv hingh jiex Saadaan, hingh jiex orqv. Benx norm fangx dongh Matv^taai Sou 16 zaang 18 yiemc gorngv, Tin-Hungh liepc nyei jiu-baang, daic nyei qaqv maiv haih hingh jiu-baang, maiv haih hingh jiex sienx Ziouv nyei mienh. Maiv gunv zuqc wuov zuiz Saadaan oix hoic sienx Yesu nyei mienh, fai maaih ziex nyungc zeix oix hoic Tin-Hungh nyei jiu-baang, mv baac Tin-Hungh nyei jiu-baang taux setv mueiz nor, duqv hingh jiex weic zuqc maaih Giduc ciev bieiv. Weic zuqc Giduc duqv hingh liuz aqv, mouz laanh mienh sienx ninh ziouc duqv hingh. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, hnangv Yo^han Sou 16 zaang 33 yiemc yaac gorngv, oix zuqc njien-youh orn-lorqc fai a'hneiv weic zuqc Yesu oix bun mbuo duqv hingh. Mbuo yiem naaiv baamh gen maiv gunv zuqc siouc kouv fai buangh kouv, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv setv mueiz mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix duqv hingh. Zeiz nyei fai? Weic naaiv se gengh benx zien leiz tengx Giduc mienh fai dongh tengx tuix bouc nyei mienh haih hiuv duqv dingc taux setv mueiz mbuo duqv hingh. Maiv gunv ih hnoi meih haiz tuix bouc, maiv gunv ih hnoi meih suei guangc Tin-Hungh mingh, maiv gunv ih hnoi meih maiv oix fu-sux Tin-Hungh, mv baac oix bun meih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun meih hiuv duqv gorngv taux setv mueiz mbuo duqv hingh se gorngv mbuo corc nanv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hnamv taux naaiv deix baeng dongh ninh mbuo nzuonx daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo duqv hingh daaih nyei ziangh hoc, naaiv deix baeng ninh mbuo mborqv jaax nyei ziangh hoc, ninh mbuo zuqc buangh ziex nyungc. Dauh baav baeng cuotv mingh mborqv jaax nyei ziangh hoc, sin longx nyei, kuh yiem nyei, zeiz nyei hnangv. Mborqv jaax nzuonx daaih nyei ziangh hoc, dauh baav oix zuqc guangc buoz, dauh baav zuqc guangc zaux, dauh baav m'zing haaix nor zuqc mborqv huv fai, dauh baav zuqc haaix nor maaih naanx buangv nzengc, weic zuqc ninh mborqv jaax nyei baeng mv zeiz kuh yiem hnangv. Mv mborqv jaax nyei baeng zeiz nyei fai? Yie sienx gorngv mv zeiz dauh dauh sin zaangc longx nyei nzuonx, weic zuqc ninh mbuo mborqv jaax nyei ziangh hoc maaih ziex dauh zuqc congx buonv, zuqc wuov buonv, zuqc ziex nyungc, maaih nzoih naanx, zeiz nyei fai? Mv baac naaic deix jauv maiv longc jienv naaiv weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo yiem caux duqv hingh jiex nyei baeng, ninh mbuo nyei guoqv, ninh mbuo nyei baeng ih zanc yietc zungv setv mueiz daaih ninh mbuo njien-youh orn-lorqc haic, maiv gunv zaux jotc, maiv gunv buoz jotc, mv baac ninh mbuo duqv hingh, setv mueiz se duqv hingh mi'aqv. Naaiv benx norm fangx bun taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Tin-Hungh nyei eix leiz se oix bun mbuo sienx Yesu nyei mienh lengc jeiv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong mienh, maiv gunv mbuo haiz suei fai maiv gunv mbuo haiz tuix bouc, maaih nzoih naanx yiem mbuo nyei maengc, hnangv jangx mbuo fu-sux Tin-Hungh, buangh zuqc ging-borqc, buangh zuqc naanx ziex nyungc hoic zuqc mbuo nyei hnyouv, hoic zuqc mbuo nyei maengc. Fai mbuo sienx Yesu maaih ziex nyungc ging-borqc mbuo, maaih nzoih naanx mv baac Naaic se maiv longc jienv bun taux mbuo nyei maengc, weic zuqc longc jienv mbuo hiuv duqv gorngv taux setv mueiz Giduc oix ciev bieiv dorh mbuo nyei maengc duqv hingh jiex. Mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, setv mueiz daaih maiv gunv mbuo fu-sux Tin-Hungh liuz maaih naanc buangv nzengc mbuo nyei maengc, fai mbuo sienx Yesu liuz maaih naanc buangv nzengc mbuo nyei maengc weic oix muangx Tin-Hungh, gan Tin-Hungh nyei waac, mv baac maiv longc jienv. Longc jienv se mbuo duqv hingh weic zuqc Yesu oix bun mbuo duqv hingh. Saadaan, zuiz, mienv, baamh gen nyei orqv jauv orqv sic maiv haih duqv hingh. Naaiv se Tin-Hungh nyei zien leiz. Weic naaiv, weic Baulo ninh cingx daaih gorngv yiem 14 yiemc, mv baac laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh maiv gunv ih hnoi haiz tuix bouc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh maiv gunv ih hnoi haiz haaix jangx mv gaengh duqv hingh. Laengz zingh Tin-Hungh maiv gunv ih hnoi haiz sueih, mv baac mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Tin-Hungh yaac longc Giduc ciev bieiv dorh mbuo zanc-zanc duqv hingh. Mienh muoz-doic, weic Yesu Giduc mbuo zanc-zanc oix duqv hingh. Haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu, haaix dauh gan yaac bangc Yesu nyei qaqv, zanc-zanc oix duqv hingh. Naaiv se Tin-Hungh dingc jangx weic mouz laanh mienh. Weic naaiv maiv dungx sueih, maiv dungx tuix bouc. Fai se gorngv mbuo sueih mbuo tuix bouc, mv baac tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo duqv hingh. Mbuo setv mueiz mbuo hiuv gorngv mbuo oix duqv hingh. Naaiv se da'yietv norm longc jienv nyei zien leiz, dongh tengx mbuo hingh jiex tuix bouc nyei jauv. Da'nyeic norm zien leiz, yiem 16 yiemc, se hnangv nor, da'nyeic nyungc zien leiz se maaih mienh zipv yaac maaih mienh nqemh. Maaih zipv yaac maaih nqemh yiem mbuo nyei maengc. 16 yiemc gorngv, zuqc mietc nyei mienh haiz naaiv deix qiex congx zuqc ninh mbuo daic. Mv baac weic duqv njoux nyei mienh se ndaang nyei bun ninh mbuo maaih ziangh maengc. Mienh muoz-doic, yiem naaic baeng nzuonx daaih nyei ziangh hoc, maaih duqv hingh nyei baeng aengx caux zuqc daic nyei baeng. Naaiv nyungc qiex ndaang mingh taux i nyungc mienh. Mbuo hiuv duqv gorngv Baulo nyei maengc yaac fih hnangv. Dongh ninh fu-sux Tin-Hungh, maaih mienh a'hneiv zipv ninh zoux nyei gong, yaac maaih mienh nqemh ninh zoux nyei gong. Mbuo nyei maengc fih hnangv nyei, mienh muoz-doic. Maiv gunv mbuo fu-sux Tin-Hungh ndongc haaix longx, fai mbuo gan Tin-Hungh ndongc haaix longx, maaih mienh a'hneiv mbuo zoux nyei gong, yaac maaih mienh daanh, maaih mienh maiv a'hneiv. Naaiv se zien leiz, dongh meih caux yie mbuo oix zuqc bieqc hnyouv. Maiv zeiz dauh dauh haih a'hneiv nzengc dongh mbuo zoux nyei jauv. Baulo ganh nyei maengc yaac fih hnangv. Ninh yaac hiuv duqv gorngv maaih Faa^li^si Mienh laanh daanh ninh zoux nyei gong camv haic. Mv gunv Ziouv Yesu ganh yiem naaiv baamh gen, Ziouv Yesu zoux nyei gong, zunh nyei kuv fienx, maaih mienh a'hneiv zipv nyei zien leiz, maaih mienh a'hneiv muangx Yesu zunh nyei kuv fienx, mv baac maaih mienh laanh Yesu zunh nyei kuv fienx. Mienh muoz-doic, naaiv benx zien leiz. Tin-Hungh nyei kuv fienx, maiv gunv mbuo zunh nyei kuv fienx mingh taux haaix, maaih mienh a'hneiv laengz nyiemc zipv sienx Yesu, yaac maaih mienh daanh maiv a'hneiv Ziouv nyei kuv fienx yaac maaih. Naaiv se benx zien leiz, dongh mbuo oix zuqc bieqc hnyouv. Naaiv deix kuv fienx weic dauh baav se benx hnangv ndaang nyei kuv fienx, kuv muangx haic nyei, oix duqv njoux nyei kuv fienx ziouc sienx. Mv baac benx dauh baav, weic dauh baav se benx hnangv jangx hoic ninh mbuo hnangv, dingh ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo duqv haiz kuv fienx, maiv kangv sienx Yesu, maiv lauh zuqc dingc zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ndaang nyei qiex bun mienh duqv njoux. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo, maiv dungx bun tuix bouc nyei qiex daaih laanh jienv mbuo nyei maengc, bun mbuo maiv oix fu-sux Tin-Hungh. Mbuo zuqc bieqc hnyouv, oix zuqc zipv, oix zuqc hiuv gorngv, yiem naaiv baamh gen ih jaax hnoi lungh ndiev, maaih mienh a'hneiv Tin-Hungh nyei zien leiz, a'hneiv dongh meih zoux nyei gong fu-sux Tin-Hungh, yaac maaih mienh dongh maiv a'hneiv, maiv zipv meih zunh nyei kuv fienx, maiv zipv meih njaaux nyei waac. Naaiv se zien leiz. Mv baac mbuo oix zuqc hiuv dingc gorngv Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei bun meih zoux nyei gong. Meih zuqc mv dungx bun naaic deix jauv bun meih tuix bouc. Se gorngv meih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh heuc meih zoux gong, fu-sux Tin-Hungh, meih gunv ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh. Tin-Hungh heuc meih sienx kaux Ziouv Yesu, gunv ziepc zuoqv nyei sienx kaux Ziouv Yesu. Maiv gunv maaih mienh laanh maiv a'hneiv meih sienx Tin-Hungh nyei jauv. Da'faam norm zien leiz, Ging-Sou gorngv yiem 17 yiemc hnangv nor, da'faam norm zien leiz se Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei hnyouv, mienh muoz-doic. Naaiv longc jienv haic. Baulo se diex ninh gorngv yiem 17 yiemc, yie mbuo maiv hnangv mienh camv dorh Tin-Hungh nyei doz mingh maaic nyanc. Daaux nzuonx Tin-Hungh paaiv yie mbuo, yie mbuo ziouc yiem ninh nyei nza'hmien zoux Giduc nyei bou, ziepc zuoqv nyei gorngv ninh nyei doz. Mienh muoz-doic aac, da'faam nyungc zien leiz, dongh haih tengx mbuo duqv hingh jiex tuix bouc nyei jauv, se mbuo oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei hnyouv. Mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei, Baulo gorngv ninh mbuo ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh. Ninh ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh. Ninh maiv zeiz dorh Ziouv nyei kuv fienx mingh maaic nyanc hnangv ganh dauh mienh fai hnangv mienh gorngv mangc piex ninh. Daaux nzuonx ninh ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh. Ninh yaac hiuv duqv dingc gorngv Tin-Hungh paaiv ninh zoux naaiv norm gong, maiv zeiz mienh paaiv ninh zoux. Ninh hiuv duqv dingc Tin-Hungh bun ninh liuc leiz zunh Ziouv nyei kuv fienx. Tin-Hungh bun ninh zoux haengh douh, zoux gong-zoh nyei gong. Weic naaiv ninh hnangv nor nanv wuonv naaiv deix zien leiz. Ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hiuv duqv ninh nyei hnyouv, ninh hnangv haaix ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh hiuv duqv meih nyei hnyouv ndongc haaix ziepc zuoqv fai maiv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo cingx daaih qiemx zuqc Tin-Hungh nyei zien leiz. Se gorngv ih hnoi mbuo ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh, maiv gunv mienh maiv hiuv maiv bieqc hnyouv, fai mienh mangc piex gorngv doqc gorngv ki mbuo zoux nyei gong, mbuo zuqc hiuv dingc, maiv dungx bun naaic deix jauv bun mbuo guangc Tin-Hungh nyei gong, fai guangc maiv oix fu-sux Tin-Hungh. Baulo ninh zuqc buangh mienh gorngv ninh se benx jaav nyei gong-zoh. Ninh gorngv nyei waac maiv zien. Maaih mienh mangc piex. Cingx daaih da'nyeic Ko^lin^to mbuo hiuv duqv gorngv ninh nyei gorn-baengx dongh fiev naaiv se weic oix porv mengh taux Baulo zoux nyei gong. Ninh porv mengh bun jiu-baang bieqc hnyouv, mv dungx bieqc hnyouv dorngc. Weic naaiv se gorngv mbuo nzuonx gorn mbuo hiuv duqv gorngv Baulo fiev naaiv da'nyeic zeiv fienx bun jiu-baang wuov zanc ninh caux wuov deix jiu-baang mienh maaih sic. Maaih deix jiu-baang mienh gorngv doqc Baulo, zeiz nyei fai? Mv baac naaiv fienx Baulo porv mengh oix caux wuov deix zoux horpc. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Mienh muoz-doic, mbuo se hnamv mangc gaax, maaih haaix nyungc zoux bun mbuo tuix bouc? Benx mingh duqv gorngv mienh gorngv doqc meih beiv, mienh gorngv nyei waac ki zuqc meih fai? Fai meih zoux nyei gong mienh mangc maiv faaux mueic, mangc jiex meih? Maiv gunv meih ndongc haaix ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh, mv baac mienh mangc maiv buatc, mienh ki meih, liuz zoux bun meih tuix bouc. Mienh muoz-doic, Baulo zuqc buangh naaiv deix jauv, mv baac ninh hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv ninh nyei hnyouv. Ziouv Yesu yaac fih hnangv ziepc zuoqv nyei zoux. Maaih mienh bieqc hnyouv dorngc Ziouv Yesu camv haic. Mv baac naaiv deix jauv mv zoux bun Ziouv Yesu tuix bouc liuz guangc ziepc nzaangc jaax. Yaac deix jauv Baulo yaac mv hietv hnyouv bun ninh tuix bouc taux ninh oix zuqc guangc maiv fu-sux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh tengx meih oc, tengx yie. Se gorngv ih hnoi mbuo haiz tuix bouc weic zuqc mienh gorngv nyei waac, se gorngv ih hnoi meih mbuo tuix bouc weic zuqc mbuo haiz mienh maiv a'hneiv zipv mbuo nyei waac, fai haiz tuix bouc weic zuqc maaih jaav nyei waac bieqc taux mbuo nyei hnyouv, bieqc taux mbuo nyei norm, tov Tin-Hungh tengx mbuo oix hiuv duqv dingc gorngv, se gorngv mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo hiuv dingc Tin-Hungh paaiv mbuo zoux, mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei zoux, maiv maaih haaix nyungc dorngc, maiv maaih haaix nyungc zuiz dongh gorngv taux mbuo, fai maiv maaih haaix nyungc dongh zoux bun mbuo haih tuix bouc. Tov Tin-Hungh tengx bun mbuo nanv wuonv Ziouv nyei zien leiz. Maiv dungx bun mienh gorngv nyei waac zoux bun mbuo guangc Tin-Hungh nyei gong, fai maiv dungx bun tuix bouc nyei jauv zoux bun mbuo leih go Tin-Hungh, leih go jiu-baang. Tuix bouc nyei jauv haih hoic duqv Tin-Hungh nyei gong-mienh, hoic duqv sienx Ziouv nyei mienh. Weic naaiv, naaiv nyungc zien leiz longc jienv, buo nyungc zien leiz tengx mbuo duqv hingh jiex tuix bouc nyei jauv. Ih hnoi se gorngv mbuo benx yietc dauh dongh tuix bouc, maiv oix fu-sux Tin-Hungh, maiv oix gan Tin-Hungh, tov Ziouv orn hnyouv oc, mienh muoz-doic aac. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh nyei Singx Lingh dorh mbuo, ndaangc mbuo oix dingh njiec. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh longc naaiv yiemc Ging-Sou donv mbuo nyei hnyouv, aengx jiu-baang mienh muoz-doic nyei maengc orqc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv. Baengh orn. Ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc. A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem